Wano wetulaga. Oh papa, oh papa, Eh? oh papa. Shina? Umundu ama khupila mayi isimu. Ngalano umupi? Umusetsa. Mayi abali khukhola bubwenzi khusimu nama khumuwulile. Mawo akhukhola obwenzi khusimu? Eh. Wama khumuwulile wa? Bandu wimikhile inyuma we sikoyi aba khukanila khusimu. Nga ali khukanikha ni nanu? Umusetsa. Uwuliye byesi bakhukanikha? Ise nase nakhumanya tawe, ise mbuliye busa. Ehe. Byesi ukhukanikha bitufu? Eh, Mulanga yitsa ano umurebe nga ese ndi ano ndindi. Itsa itsa khumuloma ndi mubone. Isitsa khwikana tawe. Mawo nga niye oli ukhwenula khu simari. Umu tsomulange tsomulange. Umungwanyi. Ee, mukhasi. Umukhasi uyu wasuubiza ari wakamisile obwenzi. Mukhasi mukhasi wasuubiza ori wakamisile obwenzi lundi ushili khu ushikukuta ne tsisimi bushiko. Umungwanyi. Bayaya shina? Itsa ano. Bayaya abo khunangila shi? Nani saba khukanikha naye khusimi bushiko? Bayaya bino nari nawe byesi uli khundeba byo nga omwana omutini. Nani siwama khuba khukanikha naye khusimu? Sanjila omwana omutini suli khureberesa birebo bifana biryo. Wama khwenula khusimu inyuma yomwana khukhuwulila ta. Ee, nashindu shitini nga asho nasho shikhupise liyombo. We, we, umungwanyi. Ngwambonekho khumaru khuwambasa ori ndi ibusi. Weta musayi wamukhola ori? Mpamoni mayi ama khuba khukanikha khusimu. Ise namuwulila ari, Ee, na, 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 nanonanya. Omungwanyi, nzilamo sha nama khureba. Look at the top of his head.